Mesdames et messieurs, bienvenue lor Solidarite Marye Pike. Zordi, mo pe propoz zot al dekouver enn ti biznes ki trouv Stanley Rose-Hill. Alor, se l'univers de Niven Ramsamy. Alor, li, li spesialize dan la fabrikasion masala. Zot pou al dekouver so biznes, ki li fer exakteman, ki bann tip masala ki li fer dan so biznes ki apel Masala Nades. Alor, a toutswit. Niven Ramsamy, ou propriyeter Masala Nades, explik nou depi kan sa biznes la existe e depi kan ou alatet sa biznes la? Bon, biznes la, se enn biznes ase lontan, ki fer plizier zane, nou kapav dir trantenn dane de sela. Me se te pa mwa ki ti propriyeter di biznes, se te le boper de mo frer. Me par laswit, ena anviron 7 an de sela, ki mwa, mo pran labar e mo kontign dan le biznes, mem afer, mem reset, mem tradision e mem stil de masala ki mo kontign garde. Donk, seki nou konpran, se ou pe plito viz latradision. Explik nou ki fer sekre enn bon masala. Se vre, latradision, kot mwa, mo viz latradision, kot nou gard mem stil ki dezane, dezane de sela, e le mem gou masala tradisionel. E se enn bon masala, pou nou gagn bon masala, se bann plizier etap ki nou bizin fer. E parmi letap le pli prinsipal, se fason nou griy nou masala. Se enpe lakle di masala, di bien fer, e pou gagn le gou di masala. Se fason ki nou griy nou masala e kot nou miz boukou lor la pou nou kapav gagn bon prodwi. Finish. E zisteman, explik nou bann letap. Donk, ou finn dir nou koumans par griye e apre? Nou griye, nou ena bann epis ki nou griye. Masala, premie zafer, se epis de baz, seki nou pran an gran mazorite, se kotomili. E apre, nou ena so ti lani, apre, nou ena lezot epis ki nou azoute par laswit pou gagn le saver. Sa, se premie etap, griye. Deziem etap, se pas a la masinn pou nou kraze. Nou kraze, nou ena plizier taminn, setadir plizier groser. Nou koumans par grind li, fer li vinn li gro. Apre, finalman, depi nou gagn lapoud rezonab, korek. Li pran nou apepre enn trwa, enn kat kout a la masinn ki nou bizin fer. E konbien dimoun ki okipe par sa bann proses la, e kouma ou dir, ena plizier etap, ou anplway konbien dimoun? Plis mwa, nou fer, mo ena de dimoun ankor ki travay dan le biznes. E apepre konbien, an term de prodiksion, konbien ou fer par zour? Sa depan, sa depan, parski nou pa fer enn masala pou nou pran, pou nou garde. Mo miz plito se nou gagn fresh masala, se dapre mo komann, seki nou fer nou prodiksion pou nou kapav, touletan nou klian gagn masala ki fek fer. Alor, o nivo matier premie, kouma ou gagn li, a? E bann matier premie, sa mo pran li bann supplier lokalman. Wi. E bann la, mo panse zot bizin inport tou bann matier premie, e mwa, mo aste li lokalman. Vi ki mwa, mo pa enn gran antrepriz, se enn peti antrepriz, kot pou mwa, li ase difisil pou inport de container e ki kout enn fortinn. Se pou sa mo pran li avek bann supplier lokal. O nivo bann klian? O nivo bann klian, mo ena bann klian ki, bon, Masala Nades, an premie lie, li viz enn tipe plis lakliantel de Rose-Hill, rezion Rose-Hill, e enn tipe Belle Rose, Quatre Bornes. Me mwa, kouma mo expand enpe, nou ena klian tel depi Curepipe ziska Beau Bassin. Beau Bassin, me par kont, mo ena osi bann ipermarse, sipermarse kot mo supply. Donk, ou ena bann klian, mo panse ou aprovizionn bann ti laboutik ki ena dan larezion. Eski ou ena bann proze, ki proze, vwala lakestion, ki proze ou ena pou Masala Nades dan lefitir? Dan lefitir, seki mo ti anvi vreman gagn akse a bann gran, a bann ipermarse e plizier sipermarse de lil ki nou ena. E poukwa pa demin apre demin, mo ena enn lot tip de prodwi de masala mem, ki pa an poud, me res sa, nou gard enn ti sispans, nou gard enn ti kout, kot sa nou kapav vini avek le prodwi masala. E zis avan de termine, ou explik nou ki tip masala ki ou fer? Setadir, mo ena trwa tip de masala. Mo ena san piman, mwin piman e bien for. E mo masala, mo ena trwa lozman, 100 gram, 200 gram e 400 gram. Wi. Donk, si ena bann klian ki anvi kontakte ou, biensir, kot sa pou zwenn ou, kouma pou zwenn ou? Me mo plito opte pou bann, sirtou bann detayan. Kot mo prefer mo bann klian ver mo bann detayan, e osi dan bann sipermarse kot mo livre. Wi. E sinon, si ena bann supplier ki anvi zwenn mwa, sa se enn lot zafer. Lerla, zot pran kontak direkteman avek mwa.